Mae hyfedweddau cyd-dibynnol wedi cael eu defnyddio i ddatblygu y deilliannau cyflawniad ac maent yn ganolog i ddilyniant ym mhob cam o ddysgu mathemateg. Yn y gorffennol, mae tueddiad yw'r lluni'n datblygu ymresymu rhyfeddol gael ei weld yn rhywbeth ychwanegol, enghraifft addysgu y cynnwys yn gyntaf ac yn ambell dasg ar y diwedd i ddatblygu rhesymu ac i weithio'n mathemategol. Nod o'r hyfedweddau yw i integreiddio y beth a'r sut. Maent yn cynnig fframwaith i drafod y wybodaeth, sgiliau a'r profiadau sy'n gyfystyr â hyfedredd mathemategol. Mae dealltwriaeth gysyniadol o pam mae mathemateg yn gweithio a'i natur gysylltiol yn hanfodol. Mae dysgwyr sy'n meddu ar ddealltwriaeth gysyniadol yn gwybod mwy na dulliau a ffeithiau ynysig. Wrth iddynt gael profiad o syniadau mathemategol cynyddol gymleth, dylent yna adeiladu, dyfnhau a chysylltu'r cysyniadau. Mae dysgwyr yn dangos dealltwriaeth gysyniadol drwy egluro a mynegu cysyniadau, dod o hyd i enghreifftiau neu anenghreifftiau a drwy gynrychioli cysyniad mewn gwahanol ffyrdd, gan gynnwys cynrychiadau llafar, dioieithol, gweledol, digidol a haniaethol. Mae cyfathrebu a symbolau yn gleiddiol i mathemateg. Mae defnyddio system symbolau i fynegu, darllen a dehongli mathemateg yn allweddol, yn enwedig wrth i ni symud i oes digidol. Dylai dysgwyr ddeall bod y symbolau maent yn ei defnyddio yn gynrychiadau haniaethol a dylent ddatblygu mwy o hyblygrwydd wrth iddynt gymhwyso a defnyddio amrywiaeth gynyddol o symbolau gan ddeall confensiynau'r symbolau maent yn ei defnyddio. Mae cymhwysoedd strategol yn ymwneud gyda ffurfio a datrys problemau. Dylai dysgwyr feddu amrywiaeth o strategaethau i ddatrys problemau. Gallai hynny gynnwys llunio diagramau, creu rhestr systematig, ffurfio hafaliad, defnyddio model bar, defnyddio cynnig a gwella, gweithio nôl ac yn y blaen. Dylai dysgwyr ddod yn gynyddol annibynnol wrth nodi a chymhwyso strwythurau o syniadau mathemategol sydd wrth wraidd problem, mwyn gallu dyfeisio a gweithredu cynllun i'w datrys. Mae rhesymu rhesymegol yn ymwneud gyda esbonio, cyfiawnhau a phrofi atebion. Mae o hefyd am berswadio eraill a bod rhywun yn addasu feddwl ei hun wrth wrando ar eraill neu wrth gymharu atebion gwahanol. Mae rhesymu yn ganolog i mathemateg ac yn sylfaen ar gyfer meddwl yn mathemategol. Dylai'r cyfiawnhad a'r profi ddod yn gynyddol haniaethol gan symud o esboniadau llafar, gweledol neu ddiwieithol i gynrychiadau haniaethol sy'n cynnwys symbolau a confensiynau. Nid yw ffigwrdder yn golygu gwneud rhywbeth yn gyflym. Mae o'n ymwneud efo cyfrifo mewn ffordd hyblyg, effeithlon ac yn fanwl gywir. Dylai ffigwrdder adeiladu o ddealltwriaeth gysyniadol ac wrth i ddysgwyr brofi, deall a cymhwyso cysyniadau a perthnasau sy'n gynyddol fwy gymleth. Dylai ffigwr nhw wedyn wrth gofio ffeithiau, perthnasau a thechnegau wella. O ganlyniad, dylai'r ffeithiau, perthnasau a thechnegau addysgwydd ynghynt fod wedi i hymsefydlu'n gadarn a dod yn gofiadwy ac yn fwy defnyddiol. Mae yna gonsensws rhyngwladol o'r cynnwys wrth addysgu mathemateg, ond nid ar sut y gael ei addysgu. Mae cynllunio ac addysgu ar gyfer y 5 hyfedredd yn golygu y bydd athrawon Cymru yn ffocysu ar y sut yn ogystal â'r beth. Mi ddylai datrys problemau a rhesymu fod yn rhan o'r cynnwys yn hytrach na rhywbeth sy'n ychwanegol. Mae angen osgoi triciau sy'n gallu bod yn fanteisio yn y tymor byr. Dylai addysgu mathemateg ar Rhifedd mewn ffordd sydd yn gynaladwy ac yn paratoi dysgwyr at fywyd go iawn. Mi ddylai athrawon gefnogi brwydro adeiladol wrth ddysgu mathemateg mwyn annog dysgwyr sy'n derbyn sialens yn ymdrechu ac yn gweld mathemateg fel rhywbeth sy'n ddefnyddiol ac yn weld chweil. Ac ochr yn ochr efo hyfedreddau mathemateg, mi ddyla hynny sicrhau cwricwlwm lle mae'r myfyrwyr yn ganolog a lle mae'r dysgwyr yn gwneud mwyafrif o'r gwaith.